Hello guys, nabonchauvin nilhah lang pha. Tuni kho hin kathang e 2025 chu kipan in mipi akikim masangin keiho ashram pasal ho volleyball ni ve kabeng un kakitang lha tauve. Keiho hi kadammo le khuve khu kakineppi kit di dan ahi tai. Tuni hi numei ho ball behna na veu te. Lo chang kan bol de. Ana ka le le chin. Ta chanu ba chu ti di ta nga nga la au sa di yang chu. Asa mo mo nga. Sa mo mo nga na. Ui. Guys. Hello, guys. A upa in lam ka po. Letminhao hi tai ipi te, tai no ho tho ji ko. Letminhao Lun actor ho kan kimu pin, nasa mo mo nge. Amaho hi abonchauva thao ngen, thao ngen i ve, damthei ngen, damthei ngen. Kei vang ima jouse ka hethem thei mo mong ka he. Abui a hile. Sing pu lo deu hile. Nga. Abui a hile, ima jouse pu lo deu hi ti chu. Amaho a kon jong ka kin nom mama jing e ka thang e. Kithang jing e lang kithang tel de hen. Hello guys. Ningkum a ka kichep khompi ho e guys. Hello. Mi channel a upload nei bou ve chi. Mi phone a ka bol e. Nothing phone. Dream J naopa. Ningkum chu nom in tukum anop na va ne. Nong kile ta. Dream J naopa ka kimutopi. I thusim uva, ana sat chi, kichi mai ho, ana sat lou le, na mi uva, ka nop sa. Nute ho, kya bol vo? Atu na lai na kitap dam. Vlog ni bol diu hamo. Apa? Yo. Guys. Guys, ni ve ka kichim uvin, Pathen lungset in ka lal ta ve. Kisa sa lai le lom to sei to. 23, 24 he o. Best of three round ni chi le man na nai. Yo, thit na di cha best of wa hi di ya. Upload din ti ham. Azung a kho ka mu ta. Guys, tukum ka thangem na hi ve vo, gamla toh kilou ve. Ujo la toh kilou. Kholte jong. Ipi tai. In lang hi, in lang na. Night program na hi le man cha sa. Nji chate chat mal mal de jan la kichi le. Ang yellow ho hin ha no va la cho. Kichim ngei sa hi tam de na. Tu chung i thim u khat ga ngai u tin sei ti Rahul in ball an choi in. Rahul chu pang lou di. Ka sei dan chu na. Hei hi, ka thang i sports ai hun a kigon. Ai ma nga registration ma ka na kibol lou na. Okay. Ka kibol gu le kei sanga Rahul le Prakash ana masa. Oh, na. Aban la. Aban a Samir Kumar in ball an choi in tin. Chom chom in cricket an choi, haja ja an bol khom u na. Nice. Wa na chi u ram ka te le, ka thang i sports a ka chi ren ti chu. Ka ja cha ba. Rahul na vet nom vam. Rahul, Rahul, lai, lai, lai. Oh, front, front lang. Amai lang. Hello guys. Ni sai. Chila hi. Concert bol bol na ding than mom me. Chila nga hi football. Ai, cha, cha. Lai hin dukan khat um in. Guys, chi singju 50 man he. Ka loi ho he lungkim ho ke ve. 20 man he o. Uni kijo lal to. Only 20 rupees kilo. Guys, ka tun nau khat cham he. Match ni kijam than la ka bel, ka kibel di to. Tua hi Rahul Africa ni ole khat na 22 kit. Wow, guys. Nunga ka mu le, keiho pasal ho ka va diu ham. Na. Chilai hi football pehna hi in, lai hi basketball kichepna ding hi in. Aban le hilang peh hi chi building kom lang khu volleyball kichepna hi guys. Tua hi ka che diu lai hi photo booth a khu lim ka kikap diu hi. Hello. Hi vo, hi vin. Ni vin, ni vin. Nunga kimu jou lou ngen. Nunga kimu jou lou ngen kahi ve guys. Dukan nei pa hi lai le. Bro, nang la nunga hoi chong. Cha ni bou se nei. Cha ni bou se. Naosen nu le la. Nang pui lou na, nang jong na bro bou hi me hol pi de tha kha. Aban ban in kitol u. Volleyball a. Mi jo lou ding na. Hoi jing a chu. Jing le lai kivaipi ding dan hi, guys. Ei, che pet ta jing kou doh he. Tou chang ha ga tou ta ka loi te ni he. Opening ceremony a jing kou doh uvin tin. Hovin ala kisutu pouvin, ground ala kisutu chat kit uvin. Jui boina guys in ko. Guys, keiho hi. Keima ka ja ngai tai. Nute keima ka ja ho ne mani. Nute keima. Nute keima bola nai. Oi, nute keima. Tu la boi keima, boi chang. Tu la phalbi jong hi to ka thang hi le nunga ho jong hi lal si di se de. No, no, ye. Ka thang e chu chan chan chai tau te guys. Tua hi Zem room ka chang thang ama. Conclusion ga bol te. Hello. Like, share, subscribe ga ti tang. Like, share and subscribe. Channel min ga sei. Sesen Touthang. Sesen Touthang. Seven. Pa hi guys. Kei bo e. Barca sang khona ke nga ro ta te. Ai, chunia dingin hichan hin kichai tai, jing nikho le kimuto kit tau hite. Come on, lai ham. First, opening ceremony masang kiro tau.